Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кудӟытӥсьсэ юыса руль сьӧры пуксем водительёслэн лыдзы 15 процентлы йылӥз. Та лыдпусэз шараяз кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Ар кутсконысен инспекторъёсын 4000 пала кудӟем водительёс ӝегатэмын. Берло кык арня куспын 420 мурт. Куинь праздник нуналъёсы, 9-тӥысен 11-тӥ куартолэзёзь, курытсэ юыса руль сьӧры пуксем 146 водитель шараямын. Александр Первухин озьы ик пусйиз: берло ӵем дыръя водительёс инспекторъёслэсь пегӟыны туртто. Ортчем кык арня куспын ДПС-ысь сотрудникъёс ньыль пол уиськоно луизы. Росреестрлэн ужез огдыре трос ужъёсты быдэсъясь центръёсы выже. Юртъерез, музъемез но мукет ваньбурез асьетэ пусъён понна кузь черодъёсын сылоно уз луы ни. Росреестрлэн элькун управленияз тыршись 50-лэсь трос ӧнерчиос туэ ужзэс воштоно луизы. 20 ёросъёсысь ёзэтъёссэс пытсазы. Ваньбуретэз пусъён понна табере МФЦ-осы вазиськоно луоз. Та дыре шаерамы 32 выль МФЦ-ос лэсьтӥсько. Со сяна, соослэн 135 филиалъёссы кылдозы. Соосты усьтозы сюрслэсь трос улӥсьёсын гуртъёсын но посёлокъёсын. Соин ӵош ик 2018-тӥ арозь Росреестрлэн ёзэтъёсыз но ужалозы на. Вань ёросъёсы одӥген но, кыкен но адямиосмес асьмеос кельтӥм, чтобы сразу адямилэн кытчы мыныны уз тоды ни, тани ук, Сюмси районысь Увае мыныны тоже кыдёкынгес ик, Сьӧлтаысь но озьы ик, соин Алнашысь Можгалэ ветлоно луозы шуыса, соин вань районъёсы, Кизнере но, тани Грахове но ӧй вал, Сьӧлтае но ӧй вал милям, отын али нокин но ӧвӧл, но озьы милям ужасьёсмы ветло. Удмурт кун университетын бюджет интыос кельтэмын Крымысь но Севастопольысь егитъёслы. Туэ капчиятонъёс ӵотын вузэ пырыны быгатозы 46 абитуриентъёс. Россиысь дышетонъя министерстволэн куремезъя бюджет интыос кельтэмын луыны кулэ котькуд вузын. Со 2 процентлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл, ивортӥзы УдГУын. Университетын со 46 инты луиз. Татчы пыро бакалавриат но магистратура. Оглом тямыс ӧръёс висъямын. Со, кылсярысь, математика но механика, компьютер но информационной тодос но мукет. Висъям интыосы Крымысь но Севастопольысь егитъёс экзаменъёстэк, собеседованиез ортчытыса, пырыны быгатозы. Мукет ӧръёсъя Россиысь мукет абитуриентъёс сямен кулэ луоз экзамен сётыны. Улонысь шуг учыр, кусыпъёсын валантэмъёс, экзаменъёсын шугъяськонъёс. Та юанъёсын нуналлы быдэ вазисько шаерысь нылпиос но егитъёс оскон телефонэ. Та служба кылдэм дырысен туэ вить ар тырмиз. Со юнматэмын пиналъёслэн шуг-секытъёссылы саклык висъян но юрттэт сётон вылысь. Телефонлэн ужамез сярысь тодӥз Юргис Алексеев. Здравствуйте, телефон доверия. Нылпиослэн оскон телефонзы уен-нуналэн ужа, жингыръясьёс ӧжыт ӧвӧл, араз 10 сюрслэсь уно люкаське, вазиськон мугъёс но пӧртэмесь. Тросгес юанъёс, ку нылпиос ог-огзэс уг валало, и со понна соос жингырто та нылпиослэн сӥземын телефонэ, и озьы ик ку анай-атайёсын одӥг кыл уг шедьто, сыӵеос но вань юанъёс, озьы ик яратон сярысь трос юанъёс луыло. Та вакытэ огъя кун экзаменэн герӟаськем юанъёсын тросгес вазиськылыны кутскизы. Вераны кулэ, пиналъёс сяна, та пумысен сюлмаськыса жингыръяло анай-атайёс но. Дышетскон ар йылпумъяськем бере юанъёс но воштӥськозы, шуо ӧнерчиос. Нылпиос ваньмон дырез радъян, яратон сярысь мылкыдзэс усьтылозы. Жингыръяло секыт югдуре шедемъёс, азьпал улонзэс сьӧд буёлъёсын адӟись егитъёс но. Здесь вот это, скажем так, такая бесконтактная встреча, причём со специалистами достаточно высокого уровня, которые могут не только подсказать, но и психологически почувствовать состояние человека, вывести его из, скажем так, негативных эмоций в позитив или хотя бы в нейтральные эмоции и подсказать, куда необходимо обратиться с нерешённым вопросом молодого человека, это, конечно, очень важно. Котьку егит адями, нылпи мед тодоз и валалоз котьку вань сюрес, кызьы потыны та югдурысь. Телефон анонимной амалэн ужа, жингыръясьёс ним-тулъёссэс, кытын улэмзэс вераны кулэ ӧвӧл. Телефон номерзы но соослэн уг пусйиськы. Озьы котькуд егит адями сюлмаськон пуш дуннезэ усьтыны быгатэ. Ӵемысь угось пиналъёс матысь адямиоссылы учкыны уг быгато яке уг дӥсьто. Нош оскон телефонын тыршись ӧнерчиос та ласянь юрттэт сётыны быгатозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь кун кылъёс сярысь катэ воштонъёс пыртыны дэмла «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ӵектонъёсын Кун Кенешысь депутатъёсты тодматыны чакламын. Та нуналъёсы ватсан воштонъёсты эскерон, шекъёссэ палэнтон ужъёс азьланьтӥсько. Туннэ «Удмурт кенешлэн» исполкомез люкаське. Огазеяськонлэн быдэсэз ёзэсэныз эскероно ужпумъёс Ижкарын Гербер шулдыръяськонлы но «Удмурт дунне» газетлы 100 ар тырмемен валче лыдӟисьёслэн фестивальзылы дасяськон. Тодады вайытом, та кык ужрадъёс одӥг нуналэ одӥг интыын, Ижкарысь Кызьпу арамаын 12-тӥ инвожое ортчозы. Озьы ик дасяськонъёс мыно элькун Герберез ортчытонлы. Гырон быдтонлы сӥзем шулдыръяськонэ туэ ӧтчаське Кез ёрос. Ляб адӟись яке воксё адӟисьтэм адямиос понна Михаил Архистратиглэсь мудорзэ вайизы Сарапулэ, сое Ксения Петербургская храме интыязы. Таӵе кузьым Удмуртие вуиз «Увидеть икону» проект улсын. Мудор бордын Брайль шрифтэн гожтэм ивортон но ватсамын. Будэтом на, храм юнме быръемын ӧвӧл. Сарапуллэн та микрорайоназ 500 котыр ӧлексы адямиос уло но ужало. Удмуртиысь музейёс «Ночь музеев России» акцие пыриськизы. Лудорвай музей-заповедник котькуд ар та ужрад улсын аспӧртэм адӟытон радъя. Туэ со выль экспонатэн, вашкала ю-нянь возён кеносэн узырмиз. Ужрадэ вуэмъёс вашкала юртэн тодматскем сяна асьсэос нянь но пыжизы. Колдызы аспӧртэм, туала улонлы тупасьтэм пӧрмиз. Азьланьтоз Вероника Ваулина. И чтобы зёрнышки были же такие же крупные, как наши яйца. Удмуртъёслэн вашкала дыръя ю-нянь кизён сям-йылолэнызы тодмато Лудорвай музейын ужасьёс. Нырысетӥ ю-тысез музъемез огизы киын, шулдыръяськыса, эктыса но кырӟаса. Бӧрысь удалтэм тысь тӧл-вуко пыр потӥз. Лудорвай музейын тӧл-вукоез бадӟым ужрадъёсы гинэ бергато. Туннэ мугез зэм но бадӟым. Татын выль юртъер усьтӥзы, ю-нянь возён кенос. Та кеносэз музее вайизы Артэ гуртысь шудъялась. Со 1930-тӥ аръёсысь кылемын. Йылтӥз юзэ кисьто, мешокъёсысь кисьтало, а омыръяло ултӥз. Светлана Данилова ю-нянь возён кенослэн кузёез возьматэ, тазьы ларъёсын возё вал ю-тысез. Со тӧлъе но умой, уг но пыкмы. Пушказ кенослэн ваньмыз азьвыл сямен ик. Вашкала вакытэ таӵе амбарез тросэзлэсь адӟыны луэ вал. Кыӵе ке коркаосты, юртъеръёсты вайиськом ке татчы музее, туж трос сисьмем коръёсыз луо, кудъёссэ ми кулэ луиськом воштыны. Но тӥни та кенос маин милемлы дуно, солы 90 процент солэн коръёсыз аслаз. Коть маиз но, коръёсыз но аслаз, выжез но, вӧлдэтэз но, ваньмыз аслаз, ми воштӥмы, липетсэ гинэ воштӥмы. Ю вань, табере нянь котоно. Ужрадын тодматӥзы, кыӵе шӧмо со вал бадӟым ож вакытэ. Таысь нянь но пыжыны луэ, тае перепечлы начинка но карыны луэ, шыд но пӧзьтыны луэ. Сарда, колыз, сьӧд чабей — ваньмыз мынӥз ыль няне. Адямиослэн гуртын кылемъёслэн сиемзы потэ, соин ик сиён ӧй вал ни, вань зернозы, вань юзы келямын ке, тулыслы туж шумпото вал, тани выль турынлы, тае куасьтод, изод, и, ну, ческытгес, чем опилкаен, например. Со картошка вуштон, кырмоз турын-куарзэ бордаз, малы ке шуоно, татын крахмалэз вань. Кынмем картошка, турын-куаръёс но кыт, отрубь — ваньзэ тае сураса пыжылӥзы нянь. Со ик юрттӥз секыт сютэм аръёсы улыны. Ческыт со, конечно, ӧвӧл ни туала нянь кадь. Но корел луэ вал со, отрубеныз вал, ещё корел. Тани со отрубеез но ваньмыз адӟиське. Сыӵе нянь пыжо вал ини, тани отрубеез чисто. Таӵе нянез «Ночь музеев» ужрадын котькуд мылкыд карись веръяны быгатӥз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын улӥсьёс ӵемгес кузпалъяськыны кутскизы кунгож сьӧрын улӥсьёсын, веразы ЗАГС ужъёсъя комитетын. Озьы миым 221 семья кылдӥз. Ортчем аръёсын ӵошатыса, 19 процентлы тросгес. 87 процентэз кунгож сьӧр кенъёс но эмеспиос Россилы матысь кунъёсысь. Кыдёкысьёссэ верано ке, Удмуртиысь нылъёс ӵемысь кузпал быръё Египетысь, Израильысь, Иракысь, Сириысь, Турциысь, Венгриысь. Кузпалъяськон лыдпусъёсын ӵош йыло люкиськон учыръёс но, верало элькун комитетын. Озьы ортчем арын 21 семья люкиськиз, мукет аръёсын ӵошатыса, со кык поллы тросгес. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе эфире потӥсь адӟытонамы. Ӟеч луэ.